posayedwa apa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 18 February 2025. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limeneli. Ndi lero lino tati tikupatsireni zimene wayankhula pa 18 February 2024. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. The DC ena nkumafunsa nkumati kodi nkhanizi iwe umazitenga kuti? Ndiye ndikukuyankhani kunena kuti nkhanizi timazitenga ku MCP konko, timazitenga ku boma konko, timazitenga ku State House konko. Chifukwa pamene lafika zikoli alipo ena ndi a MCP inde kumaokonda ziko lawo, alipo ena amene ali mboma momo amene zikuanyasa zimene zikuchitikazi, alipo ena ku State House konko amene amati akakhala amakonda dziko lawo, akudziwa kumene dziko lawo likuchokera ndipo akudziwa ndi kumenenso likupita. Akuyenera kumadabwa, akuyenera kumachita expose zonyasa zangatizi. Tinakuwuzani a Malawi kunena kuti amenoja ndi chakwera, ndipo musanamizidwe kunena kuti anthu ena ake amunamiza ndi kumpasa information yonama. Meeting inaliko dzana ndipo agwirizana kunena kuti tikapita kukampasa president mpata wakuti alankhule ku ziko timpangisa manyazi, palibe kupepesa, palibenso kufuna kulankhulira zina ndi zina. Sona ndi sona yaperekedwa. Panopa tiyeni sipano timwazane, ma ministers, ma deputy ministers, ma MP, tiyeni timwazane ziko lonse. Tiyambe kupanga misonkhano, tiyambe kukhazikitsa maziko kumene tiyafotokozere a Malawi kumene kuli chitukuko ndi kumene kulibe ndi kumene changoyamba kumene. Taxpayers money. Motero kuti a Malawi musadabwe iyaye. Posachedwa pompano muona akumwazana ma ministers ena azilankhula mparliament chizungu chochoka kumanena kuti Madam Speaker sir, the president said that development will come free to Malawi. Chizungu chake chimene chocho opanda kupanga nacho manyazi ndi mmene tuzilili choncho a Malawi amene inu mmanena kunena kuti president chakwera wachita kunamizidwa zimene jasizoona. Anthu aja onse anakhala pansi ndicho linga kuti akhale ndi political stand. Anthu atame kuti kuchokera kusanje pakana kuchitipa nkhotakota tumchinji president chakwera ndiye wapanga zitukuko. Motero kuti apapa chiseko chawapana ndi chifukwa chake akonza misonkhano yosiyana-siyana. Ena ndi awo anapita kukasegulira chipatala chokuti si chawo chakusalima. Ainyaka osakhalapo pa msonkhanopo kuchita kuwakakamiza kuti segulirani chipatala chilipo tikubwera ndife. Ndicho linga kuti president chakwera aoneke kuti is a caring president. Zonsezo zili zonama. Mudziwe kunena kuti iyi ndi MCP ndipo yabwera kuzakhala ndofunika nonse amene musamale kwambiri. Sizija zinkanenedwa zija kunena kuti ayi president ameneyi wanamizidwa. Panopa apereka kale ndalama kwa ma analyst, apereka ndalama kale kwa ma activist, apereka kale ndalama zina kwa ma MP ofoka amene akunena kuti ano the president anthu asana mumvese, president walankhula bwinobwino ndipo speech yake inali bwino sona ija. Muona ziti zizichitika mparliament anthu azima ndikumamuchemerera. Akankoyamba kuti sona inenedwe muziko lino la Malawi ndikumachita reviewed, sizinayambe zachitikapo. President akalankhula sona imangokhala duty of the opposition, leader of opposition
and all MPs ndikumachita respond to the SONA. Izi zachitika zisi zinayambe zachitikapo molomo kuti athamange atanganidwe ndikumayang'ana welfare ya anthu ndi mmene chimanga chadulira 110,000. Ndamva chisoni. Ndakulirira iwe m'bale wanga wakumulanje, Nsanje, Thyolo, Phalombe, Mwanza, Mangochi, Zomba, Machinga, Baraka. Ndakulirira tuyo wakunchewu, Nkhata Bay, Monkey Bay. Ndakulirira tuyo wakusalima. Ndakulirira tuyo wankhotakota. Ndipo tikunena pano anthu ayamba kale kufa kwa Mwanzama kunkhotakota. Munthu wina wafa ndi njala dzulo atakhala kwa miyezi iwiri osadya. Kuwafunsa andalewo kunena kuti kodi mmene zilili mutipange bwanji, akuti usadandaule zimenezo ndi zonama. Iferi kuno kuboma tikugawa chimanga limodzi ndi vice president program mmene tikugawa chimanga. Koma ukachisatira chimangacho munthu mmodzi yemweyo nyumba yomweyo akulandira chimanga, akulandira ntukula pakhomo, akulandira fetereza, akulandira nifi. Munthu mmodzi yemweyo anthu ena sakulandira nawo. Ndipo iweyo ndiwe wodala ukakhala kuti ndiwe wa MCP chifukwa ndiye kuti ulembedwa muzonsezi. Koma kunja kuno anthu akufa ndi njala. Kutero komaliro kwa Mwanzama kwawo kwa uja oyimba amene akufuna naye kuyima nawo MP kwa Mwanzama kunkhotakota. Tafufuza nempeza kuti kwachitika maliro. Munthu wina amasonkheredwa ufa akuti akampase ufawo mzibambo. Ndi pamene amapita anthu kwapeza kuti wamwalira. Ndizomvetsa chisoni. Sindikudziwa kuti kodi chimanga mmene chakwereramo kodi munthu wakumponera achitenga kuti, wakunchinji achipeza kuti, wakunchisi apeza kuti. Njala atu ilibe kuti uyu ndi wa MCP. Njala ilibe kuti ati uyu ati amachokera kwawo kwa president. Ndikumenenso kuli njala yoopsa. Ndamva chisoni za munthu wakwa Lobi, munthu wakudeza. Ndamvera chisoni munthu wakuchitipa. Ndamumvera chisoni munthu wakukaronga, kurumphi, kunzimba. Kodi anthu osauka sopano agwira motani, agwira pati popeza katundu nduyu akungokwera siku ndi siku. Ndipo chimanga kakhale chili pa 110,000 ndiye kuti so pa masiku awiri chisunthapo kwacha ndija sopano yafika 1 to 5,200 rand, ndija yafika to 1 to 265. Ndakulirira tiwe m'bale wanga m'Malawi osauka. Ndipo ine sindikudziwa kuti kodi sopano munthu osauka agwira mtengo wanji. Malangizo kwa iwe amene ukuzitcha kuti ndiwe wa opposition pamene mukupita kuja kumatchedwa ku zisankho. Panopa ndiye zipani zatanganidwa, panopa andale nde akutuluka. Muona ziti zizichitika m'matchalichi afikamo, katundu nde agawidwa, ndalama nde zigawidwa. Ndenu kumafusa kuti kodi inu wa opposition mwapanga zotani popeza pakali pano pakufunika ma-alliance. Nafuna musana lowe inu kuma alliance inu wa UDF muyang'ane kaye alliance. Kodi alliance yanu yomupita ni ndani? Kodi alliance ya UTM ndi MCP idatha bwanji? Musathamangire inu wa DPP kupanga alliance ndi chipani. Musathamangire inu wa 4D kupanga alliance ndi chipani china. Musathamangire inu azipani zina ndi zina kupanga alliance ndi zipani zina. 50+1 inde ndi abwino, koma palibe amene angapite yekha. Pakufunikira pakhale legal framework. Chimene anapusa a UTM ndikukhulupirira wina ndi nzake, ndikukhulupirira azibusa, ndikukhulupirira maloya. Lero mwaona a UTM atapusisidwa. Ma-alliance yakuno ku Malawi ndiya andi wolose ndikakutafune. Ndipo ngati simupanga choyenereracho makamaka inu a DPP ndi MCP, nthawi ino inalionena kuti mutengera mulombe mpite nalo ku parliament.
chifukwa chimene chinapusisa achilima ndichonena kuti anthu aja anapita ndikukapanga alliance imene ili outside malamulo aku parliament, chifukwa munthu akawina amayenera ayime 10 years. Koma inu mundikhulupirira Malawi amene mmasatira ndale kunena kuti amene anaoneka pa ballot nkhope yache anali Chakwera, ngakhale kunali alliance koma Chilima sanaoneke nawo pa ballot. Zosatira zake ndi izizi, akunena kuti ati anagwirizana kuti wina 5 years wina so 5 years, komatu zimenezo zinali za MCP ndi UTM yo, koma no malamulo zimenezo bonalibe. Nthawi ino ndi pamene inu andale makamaka inu a MCP komanso a DPP popeza muli ndi ma MP ambiri mukanayitengera nkhani ku parliament. Pajatu parliament ndiyomaliza, mukanayitengera ku parliament kuti sipano zikakhale mmalamulo kuti pamene anthu apanga alliance zimene agwirizanazo 1 pakhale 5 years 5 years. Number 1. Number 2, pa ballot paja papezeke makalazi anonse, ngati ili MCP ndi DPP paoneke MCP ndi DPP kuti agwirizana, komanso nkhope zikhalepo zawo nonse. Ngati zimene zisizichitika tizakhala ndi achilima ambiri, tizakhala ndi a UTM ambiri okhumudwisidwa, tizakhala ndi zipani zambiri zokhumudwa, chifukwa mgwirizano wakuno ku Malawi ndi wolose ndikakutafune. Mgwirizano wakuno ndi ku Malawi ziwani kunena kuti mangokhala pa pepala, komano zenizo zimakhala kulibeko. Motero kuti Chakwera ankazi wa nthawi imene ndi MCP inaseko kuti awatingoanamiza mmalamulo mulibemo 5 years 5 years. So ma alliance amene mukubwera mukuyenera kuti ino azipani musamale kwambiri. Azipani muonesese kunena kuti kodi ife a UDF tikupanga partnership ni ndani, mukupanga ndi a UTM nanga zimene zizi zili mmalamulo. Chifukwa tu akhoti aja anangonena kuti kukhale 50+1 sana nene kuti kukhale ma alliance. Komanso malamulo aziko president akasankhidwa amayenera akhale 10 years malamulo aziko. Kodi anauza achilima kuti azakhala 5 years ndi ndani? Ndi Achakwera ndi abusa ndi maloya koma malamulo zinalimo. Siku limene analowa anthu aku parliament 2020 ija, it is the day that the mistake was made. Ndipo lo atakhala kuti anthu amenyesa mahamala pansi, anthu aswana, anthu atani, malamulo akanangoyendapo kuti kodi paja pa ballot paja panali ndani? Panali Chakwera. Sichoncho malamulo amati chani 10 years. Pasitu mulando wathera bombo a UTM kukangalala miyendo yawo mwamba. Choncho palibepo chipani chachikulu, palibepo chipani chaching'ono. Ndiofunika choyambirira first things first. Ngati mukufuna kuti ma alliance amene waayende bwino, nthawi imene yasalayi popeza ndi sitting ya parliament yomalisa, palibenso kuzabwerera ku parliament. Amene atazapite ku parliament mu September ndi amene atazawine. Chonde inu opposition unikani pamenepo, musathamange kupanga alliance ndi chipani china chilichonse malamulo musana wasinthe. Ndipo ku parliament kufunika kusinthidwe zambiri, ngakhale kulamula kumene kuti kuchokera leroli aliyense amene ati ayimirire ndale asamapite ku chipatala kunja, azipita zipatala zako nkuno. Chifukwa izi ndi zina mwa izo zimene anthu ambiri akuvutikira kumasowa mankhwala mu zipatala, chifukwa andale wa akutitola kwambiri, akutitenga ife ngati zisilu, akadwala amapita zipatala zakunja. That is why tikunamizidwa kuti tayambisa health center kuje ni ku Rumpi West yamo chale pompo, chifukwa iwo amati akadwala amapita kunja. Ndiofunikanso kunena kuti ngakhale olowana sukulu amene aliyense ogwira ntchito mboma, mwana waje aziphunzira ku sukulu ya boma, chifukwa anthu amene wawa muaona ngakhale olo wamkulu wa maphunziro amene mwana aje ali ku private. Ndiye kuti kodi ngati mwana wako ali ku private ukhala ndi chidi chosamalira masukulu? That is why pakana lero
ana akuphunzirabe pasi pa mtengo, chifukwa chonena kuti kulibeko deliberate policy yoteteza malamulo a dziko lino, yoteteza maufulu, aliyense angopanga zache, andalewo akupanga zawo, akuluakulu wa maphunziro akupanga zawo, kungoyika malamulo kunena kuti na aliyense amene ali mboma, kandi president, kandi nduna, kandi ndani MP kudwala pokapokapo mwina zikhale ndalama zache, koma nangati ndalama za taxpayers momuno Malawi azipita kuchipatala chako kuno ku Malawi, ku Queens, ku Central Hospital, ku Tcholo, chifukwa anthu amene wakutitenga ife ngati agalu. That is why akutitola angotiseweresa lero ndi awa chiseko cha apana akunamizirana kunena kuti apana upatiye ntiyambe kuyenda tizika uza anthu kodi zinaenda bwanji, a president anaenda bwanji. Taxpayers money, uchisiri weni kutitenga ife ngati agalu, kutitenga ife ngati anthu osaganiza, kutitenga ife ngati mbuli zawo. And even iso ku parliament kunayenera kuti pakali panopa kubwereso lamulo lonena kuti aliyense amene akukhala MP ndalama zache azingolandira allowance, because he is giving back to the nation. It is a service to the nation. That is why anthu amene wamasamalika ndikumapanga malamulo osakomera Malawi, chifukwa amalandira ndalama za phamwamwa. Kuzabwere president wina amene azasinthe malamulo kunena kuti onse ogwira ntchito za boma ndi amene ati azilandira makobiri za phwiphi, makobiri a phwiphi, kusiyana ndi awawa andalewa. Ndipo kuwaona chizungu chimene akulankhula mpaliament ndizopangisa manyazi. Ndipo inu a speaker osangomuyimisa bwanji, osamanena kuti order kungomuzoti akulu, can you stop, you are unable to speak English, go home, out of this parliament. Koma if we joke too much, ati kumanena kuti malamulo okhalira MP ungoziwa kulankhula chizungu, ndi amene ajawo akulankhula chimeji ndi chizungu. Koma linyodo kumalawi ndikomvesa chisoni kopsa. Kumalawi ziko lomvesa chisoni kopsa, ziko limene anthu ake anguganiza zokuba basi, alibe nafe ntchito, alibe nazo ntchito kuti apange zinthu zowakomera Malawi. Ndiye adafuna ndikuuzeni inu a opposition musamale kwambiri, otherwise ngati mungothamangira mu alliance isanakhale ndi legal backing, alliance yanuyo muziwe kuti mchitidwe umenewu ongosowesana uzapitirirabe, mchitidwe umenewu wotolana uzapitirirabe. Taonani mene akuvutikira anthu muno Malawi. Taoneni ma suppliers, taoneni ma contractors, ndalama zawo zambirimbiri kuchokera kale pakana lero lisakulipidwa. Ma suppliers ambiri business yaima, ma contractors ndikutiti ukatundu kulandidwa ndi akatapira, ziko lakere omweri anthu akunjoya momuno chakwera ndi abale ache yangoba amene wawa musaone ngati ndi anthu owamvera chisoni. Oyi iwo sakuzimvera chisoni okha, achita create film yonena kuti aambe kuyenda ndi awo apita pasalima kutengana ndithu mimba zikulu anthu amatako akulu ulendo kukachita hijack chipatala cha enyake, ndikumafusa kuti kodi munamanga chipatala chimechi ndi ndalama zingati. Alinyodo koma ndiye zipi yakupanani tu zipi zakupanani, maesa masewera kuyendesa boma si masewera, kuyendesa boma sikuvina gule. Bon Kalindo, the DC, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.